Du 7. Si vous écoutez religieusement Spin-off, vous savez que j'adore la bande dessinée. Manga, BD franco-belge, mais j'ai un amour particulier pour le comic book. Parce que quand c'est bien écrit et bien dessiné, le comic book arrive à atteindre des cimes de bonheur. Et j'ai devant moi 2 exemplaires qui illustrent totalement ce que je suis en train de dire. Supergirl, Woman of Tomorrow et Ellen de Windhorn, alors c'est de l'autre sens. Voilà, tous les 2 dessinés par une artiste de talent, Bilquis Evely, et colorisés par Mateus Lopez, qui me font l'infime honneur d'être présents avec nous dans Spin-off. Bonjour. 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 Et évidemment, celui qui va permettre notre interview intelligible, David Larangera. Bonjour. Bonjour. Et merci de venir comme ça, au pied levé, pour assurer la traduction. On va faire au mieux. On va faire au mieux. Parce que Bilquis et Mateus sont brésiliens, donc forcément, je ne maîtrise pas la langue portugaise, donc j'avais besoin d'aide. Ouais. Merci. Alors, ma première question, c'est, Bilquis, à quel âge avez-vous découvert le dessin? Bom, eu sempre amei desenhar desde muito pequena. E eu sempre gostei de criar personagens desde muito pequenininha e criar histórias, mesmo não tendo tanto contato com desenho. Então, desde sempre. Pra mim também, basicamente, eu comecei uma das minhas memórias mais antigas assistindo Cavaleiros do Zodíaco. E eu gostava de desenhar os personagens que apareciam na TV. E eu não sei, acho que eu tenho uma memória de quando eu tinha 3 anos assistindo, assim. E eu desenho desde então também. Eux, ils ont découvert le dessin depuis tout petit. Ça a vraiment été, pour Bilquis, ça a toujours été le plaisir de dessiner, de créer des petites histoires. Donc vraiment, c'est quelque chose qui est ancré très profondément. Et pour Mateus, de la même manière, avec une petite référence en plus au Chevalier du Zodiaque, qu'on doit peut-être partager aussi. Oui. Et quel est son Chevalier du Zodiaque préféré? Oxum. Sean. Andromeda. Sim, yes. Et qu'est-ce qui vous a séduit tous les 2 dans ce médium? Nos quadrinhos, especificamente, eu tenho uma história até, uma coincidência de vida. Porque eu sempre gostei de desenhar e criar histórias e criar personagens, mas eu nunca tive um contato direto com quadrinhos. E quando eu era adolescente, uns 13 anos mais ou menos, eu vi uma revista da Supergirl numa banca de jornal. E tinha uma capa muito legal e me chamou a atenção. E eu comecei a folhear aquelas páginas e vi que aquilo tinha tudo a ver comigo. O estilo parecia muito interessante. E foi o motivo de me ter feito querer trabalhar com isso. Quando eu vi aquelas páginas, eu tive a certeza que aquilo era o meu futuro. Então, começou assim. En fait, au début, elle n'avait pas tellement de lien avec la BD, à part le fait de vouloir dessiner, sauf qu'un jour, elle a croisé une couverture de Supergirl dans un kiosque. Et ça l'a appelée. Et en fait, en feuilletant et en lisant, ça a vraiment une résonance en elle. Ça lui a vraiment fait dire, non, c'est ça que je veux faire. Donc il y a déjà un truc, en tout cas avec Supergirl. Avec Supergirl, dès le début. Ouais. Pra mim eu sempre fui encantado, como eu disse, desde pequenininho. E eu gostava de fazer os meus próprios mangás também. Fazer meus fanzines, assim. E o mangá, ele tem a capa colorida, né? E aí, quando eu era adolescente, já para meus 15 ou 16 anos, eu quis fazer algo mais parecido com um profissional. E aí eu fui atrás de fóruns de tutoriais de colorização na internet, assim, fóruns, redes sociais. E aí, nessa busca por fazer uma capa colorida, eu descobri que existia brasileiros trabalhando no mercado americano de quadrinhos. E aí eu fiquei encantado porque
apesar de ter sido uma descoberta recente, assim, a colorização digital naquela época, pra mim foi algo que foi muito natural e que eu gostava muito. E aí eu passava muito tempo colorindo com mouse, assim, eu nem tinha tablet ainda, só por hobby. Alors pour Mathéus, il y a surtout une rencontre avec le manga, et assez jeune, et que à partir des 15-16 ans, il a commencé à s'intéresser un petit peu plus au travail de dessin. Il a consulté beaucoup de forums, et en fait, il est tombé un peu dans les forums de coloristes. Et ça l'a énormément intéressé. Il découvre aussi qu'il y a beaucoup de Brésiliens qui sont sur le marché américain. Et donc, d'une certaine manière, il a commencé à vouloir en faire partie, et qu'il a écumé une pléthore de forums de coloristes, et qu'au début, il faisait tout à la souris, et qu'il découvrira plus tard la tablette graphique pour pouvoir travailler plus facilement. Ils sont tous les deux autodidactes? Quando eu completei quando eu tinha uns 16 para 17 anos, eu comecei a fazer um curso de desenho voltado para quadrinhos. Era uma escola de quadrinhos e foi lá que eu aprendi boa parte das coisas. Então, sim, eu tive um curso. Eu não. Eu venho de uma cidade muito pequena, de um estado pequeno do Brasil. Então, não tinha qualquer tipo de curso de educação artística, assim. Então, eu sou 100% cria da internet, assim, de autodidata mesmo. Alors, Belkis a suivi des cours à partir de 17 ans, et vraiment cours orientés BD. Alors que Mathéus, non, c'est un pur produit autodidacte et d'écumeur de forum. Quand on veut devenir illustrateur ou travailler dans la bande dessinée, alors je ne sais pas comment ça se passe au Brésil, mais en France, quand on annonce ça à ses parents, ça peut être un peu conflictuel. C'est-à-dire que les gens disent « Ah, mais c'est un métier, t'es sûr que tu veux pas faire quelque chose à côté ?» Comment, vous, votre entourage a accueilli votre désir de faire de la bande dessinée? Ah, bom, meus pais, eles sempre me apoiaram muito. Eles, desde criança, meu pai, ele... Acho que, de certa forma, ele que me incentivou a desenhar, porque quando eu era bem bebê mesmo, ele gostava de pegar a minha mão e segurar e fazer os desenhos. Talvez daí que eu comecei a ter gosto por isso. E quando eu mostrei que existia a escola de quadrinhos, ele foi que me apoiou, minha mãe também. E ele foi que me levou na escola no primeiro dia, porque era um pouco longe de casa. E então, eles sempre me apoiaram e eles sempre tiveram muito orgulho disso. Alors, les parents de Belkis ont soutenu son envie dès le début. Elle raconte même une anecdote que quand elle était petite, son père lui tenait la main pour accompagner le dessin, et que c'est même lui qui l'a accompagné au premier jour d'école, parce que l'école est un petit peu loin de la maison. Mais donc ils sont à 100% derrière elle. Quanto a mim, foi engraçado porque, como eu disse, eu descobri a colorização, eu tava ali no segundo ano do colegial, segundo ano do colegial, e o vestibular tava chegando, assim, né? E eu, em determinado momento, virei pros meus pais e falei que eu não ia prestar vestibular, que eu ia ficar em casa colorindo e que eu ia fazer uma carreira disso. E aí eles me perguntaram se eu tinha certeza, e eu falei que sim. E aí eles falaram, tudo bem, a gente confia em você. E deu certo. Dans le cas de Mathéus, c'est arrivé, cette décision est arrivée un peu au moment du lycée, que il était au début du lycée, il se disait qu'il n'avait pas forcément envie d'aller au-delà des études, parce qu'il venait de découvrir la colorisation numérique, et qu'il en a parlé à ses parents, et ses parents lui ont juste dit, si c'est ce que tu veux faire, on te fait confiance. La confiance, c'est bien. Et quels sont vos univers de prédilection quand on commence à dessiner ou même à coloriser? On est plus enclin à aimer tel ou tel type d'univers. Certains, c'est l'aventure, d'autres, c'est la science-fiction, la fantasy. Quel était votre univers de départ qui vous a le plus plu, à tous les deux? Eu sempre
Assim, eu comecei quando era criança, adolescente, comecei a gostar muito de fantasia. Principalmente porque eu e meus irmãos, a gente descobriu The Legend of Zelda, Ocarina of Time. Que era, enfim, foi um jogo muito inspirador pra mim. Desde então eu me apaixonei pelo gênero, então começou assim. Até hoje eu gosto muito. Alors pour Bilkis, sa préférence va aux univers de fantasy avec le choc qu'a pu créer chez elle Zelda, Ocarina of Time, avec elle et ses frères. Et ça reste son univers préféré. Moi, je vais téléphoner à Nintendo. Hein. Moi, je veux avoir une adaptation de Zelda dessinée par Bilkis. Hein. Por que não? Seria muito legal. Matheus? Quanto a mim, eu sempre gostei muito. O que chegava pra mim era mais mangá shonen. Então esse era o meu maior interesse, assim. Começou com Cavaleiros, depois Dragon Ball. Na minha adolescência, mais Naruto. Então era o que eu gostava mais de ler, assim. E depois eu comecei a ler mais comics de super-herói, porque eram que os brasileiros que eu tive contato eram o mercado principal deles. Então eu comecei a me educar para colorir super-heróis. E a partir do momento que eu comecei a lidar com colorização, eu descobri que eu gostava também de coisas mais estilizadas, assim, né? Por exemplo, as coisas do Dave Stewart, histórias autorais, que tinham cores mais alternativas, diferentes, não tão aquelas mais padronizadas, principalmente dos anos 90 e do começo dos anos 2000, que era tão comum. Les univers de départ de prédilection de Mathéos au début, c'est surtout le manga shonen. Donc Chevalier de Zodiac, Dragon Ball, Naruto. Mais ce qui l'a emmené vers le comics de super-héros, et en effet à travers les autres artistes brésiliens qui travaillaient déjà pour ce médium. Mais au fur et à mesure, il a découvert aussi le travail d'autres coloristes, entre autres Dave Stewart, qui l'a emmené à apprécier des univers plus d'auteurs et d'avoir des choses un petit peu plus alternatives dans le traitement de la couleur pour s'éloigner un petit peu, on va dire, des canons des années 90-2000, un peu plus criards. Est-ce que Matheus, vous aimez Hellboy? Sim, claro, é lindo, é incrível, eu adoro. Il adore. Est-ce qu'il y a des BD qui ont accompagné votre enfance, des héros ou des histoires? Alors pour certains, ils vont citer Le Seigneur des Anneaux. Pour d'autres, ça va être une bande dessinée, genre Lucky Luke, Tintin ou quoi que ce soit, mais qui ont marqué votre enfance et qui vous ont suivi dans votre parcours d'artiste? Sim, uma boa pergunta. Eu acho que se eu fosse... Tô tentando pensar em alguma coisa bem específica. Bom, eu acho que o que me marcou mais foi Zelda mesmo. Acho que isso me marcou profundamente no sentido criativo. Então eu diria que Zelda foi o mais forte, assim. E também quando eu era adolescente, eu comecei a gostar muito de livros de fantasia, por exemplo, C.S. Lewis e Tolkien. Então, é isso. Uma coisa foi levando a outra. Bilkis recite Zelda comme vraiment étant la porte d'entrée vers tous les univers ensuite de création et d'imaginaire qu'elle adore, et en citant aussi des auteurs comme C.S. Lewis ou Tolkien, qui ont vraiment forgé, en tout cas, le socle de son amour et de ses références. Quanto a mim, as publicações do começo dos anos 2000 no Brasil eram poucas, então... e eram novas, assim, né? Começou com os títulos que eu citei, Cavaleiros, Dragon Ball. Então eu lia tudo que saía no Brasil, mas não era muito. Eram, tipo, 4 ou 5 por ano, assim, né? Títulos.
Então, eu li, por exemplo, gostava muito de Sakura Card Captors. Um dos meus mangás preferidos se chama Love Hina, que é uma comédia romântica bem não muito conhecida. Então, acho que esses, assim. Shaman King também foi um título que é um dos primeiros que eu comprei com um dinheiro que eu conseguia com os meus pais. Então, esses eram publicações do começo dos anos 2000 do Brasil. Hoje tem tanto mangá que você não sabe o que tá saindo, mas na época eram só 4 ou 5 eu lia tudo. Au moment où Mathéus a commencé à s'intéresser, donc au début des années 2000, à acheter quelques BD, c'est le manga qui vraiment a sa préférence. Des titres comme Sakura Card Captor, Lovina, Shaman King. Et que voilà, au début des années 2000, ces sorties-là étaient encore un petit peu éparses. C'était 4-5 titres voilà, de temps en temps qui sortaient dans l'année. Aujourd'hui, j'ai l'impression qu'en fait, ils ont un marché qui commence à ressembler au marché français, et d'où, petite critique, mais très, très gentille, de dire qu'aujourd'hui, il y a tellement de choses qui sortent que on ne sait plus trop où on donner de la tête. Où donner de la tête. Où donner de la tête. E aproveitando que a gente tá na França, eu lembrei de uma coisa meio engraçada, porque quando eu era criança, eu tinha, às vezes eu focava em algumas coisas muito específicas e diferentes. Então, meio que em torno da fantasia. Então, quando eu tinha uns, 11 anos, por algum motivo, eu quis aprender tudo sobre a Joana d'Arc. E eu acho que é porque era uma adolescente que sempre foi representada com armadura e tinha uma mística em torno dela. Então, era uma personagem interessante, não é uma personagem de um desenho animado, um quadrinho, mas pra mim era uma personagem interessante que eu ficava lendo tudo sobre ela e eu sabia as datas das guerras. Hoje eu esqueci tudo, mas na época era uma das minhas personagens favoritas históricas. Une petite anecdote, en effet, que au début de sa dizaine d'années, elle est très focalisée sur les univers de fantasy, mais qu'elle a fait un pas de côté et elle s'est mise à lire tout ce qu'elle pouvait lire autour de Jeanne d'Arc. Alors, peut-être en effet la relation de la jeune fille en armure qui va combattre les Anglois, comme on disait à l'époque, mais qu'elle était vraiment tombée en admiration avec le personnage, qu'elle en était arrivée à connaître toutes les dates possible sur le parcours. Aujourd'hui, elle a tout oublié, mais que ça reste une figure un petit peu tutélaire, en tout cas, de son imaginaire. Et alors aujourd'hui, le dessin, le travail dans la BD, voilà, c'est votre moyen de gagner votre vie. Est-ce que vous avez d'autres passions en dehors de ça que vous gardez pour vous, voilà, qui sont un petit peu vos espaces de récréation quand vous en avez assez de dessiner? Bom, primeiro, eu acho que eu gosto muito de sair de casa, porque a gente trabalha em casa, a gente tem um estúdio em casa e então qualquer oportunidade de sair e descansar um pouco a cabeça para mim é importante. Mas eu gosto de jogar videogame. Até hoje eu jogo Zelda, por exemplo. Eu gosto de assistir filmes e séries, até por questões criativas também, mas também para relaxar. E atualmente eu estou fazendo aula de natação e isso me ajuda muito, me relaxa e enfim, são as coisas que eu costumo fazer. La première passion de Bilkis, déjà, c'est de sortir de la maison. Ayant le studio, l'atelier à la maison. Comme elle dessine chez elle. Voilà, c'est le fait de sortir, c'est le truc qui va la régénérer, la recharger, tout en continuant à jouer beaucoup aux jeux vidéo, aller voir des films, regarder des séries. Et pour se détendre, elle s'est mise récemment à la natation pour se détendre vraiment là aussi physiquement. Eu ainda um pouco relacionado à arte, mas eu gosto muito de pintura a óleo. Inclusive, a gente foi no Museu d'Orsay aqui e foi maravilhoso, porque eles têm um monte de Van Gogh e Monet. Eu tô querendo ir hoje à noite também no Museu do Monet, vamos ver se eu consigo, o tempo tá curto. Mas eu realmente amo pintura a óleo, assim.
E gosto de ler sobre, quero praticar mais no futuro. Mas também gosto de jogar videogame, às vezes um pouquinho mais que deveria. Eu tenho um jogo que eu jogo já há algum tempo, bastante tempo, chama Rainbow Six Siege, que eu joguei bastante. Agora tô indo mais devagar, mas acho que seria isso. La grande passion en fait de Matteo, c'est quand même la peinture, une partie de l'histoire de l'art, et les références qu'il cite sont plutôt au niveau des impressionnistes, donc Van Gogh, Monet. On va voir si d'ailleurs il peut aller faire un tour justement à Orsay. Et à côté, il y a le jeu vidéo et pas mal Rainbow Six. 2 salles, 2 ambiances. Hein. Et quel a été votre premier contrat en tant que professionnel, ce moment où vous vous êtes dit « Ah, je suis payé pour ce que j'adore faire ». O meu foi bem aleatório. Meu primeiro trabalho foi um livro didático de inglês, estilo mangá. Então era um livro, enfim, didático, e tinha algumas ilustrações muito casuais de pessoas fazendo coisas aleatórias, por exemplo, colocando uma meia. E foi isso. Depois eu comecei a trabalhar num quadrinho mesmo, chamado Luluzinha Tinha e Sua Turma. E também estilo mangá, curiosamente. Então, esses foram os primeiros. Alors, le premier contrat professionnel de Bilkis a été de faire des illustrations pour un manuel d'anglais et faire des illustrations en style manga, et donc de faire des petites scénettes de la vie de tous les jours pour illustrer les leçons d'anglais. Et que ensuite, assez rapidement, elle va pouvoir faire aussi dans un style manga la reprise d'un comic strip américain qui s'appelait Little Lulu, mais au Brésil, il s'appelle Luluzinha Tinha Oui, Sua Turma. Lulu, la création de la dessinatrice Marge, c'est ça? Voilà. Et ça a vraiment été ses premiers contrats. Comigo foi junho de 2012. Eu publiquei pela primeira vez lá nos Estados Unidos. Na verdade, eu fiz algumas páginas de Fill-In em 2011, mas não foram pagas e foram mais uma experiência. Mas o primeiro trabalho que começou a minha carreira mesmo foi Vampirella na Dynamite. Não lembro a edição, mas eu já comecei de modo regular na revista. Eu acho que eu fiz 15 edições, eu acho. Então já comecei e já fiquei mais de um ano trabalhando no título. E desde então não parei mais. Alors le premier gros contrat professionnel de Matteo, c'était c'était en juin 2012, il se rappelle bien. C'était Vampirella chez Dynamite. On n'oublie pas Vampirella. Voilà. Sur 15 numéros. Ça a vraiment été son premier gros contrat et sa première grosse expérience. Même s'il rappelle qu'un an avant, il avait fait déjà quelques pages qui, malheureusement, n'avaient pas été payées. Mais bon, les aléas. Oui. Et puis Bilkis vient Doc Savage. Et donc ça m'intéresse particulièrement parce que Doc Savage, c'est un monument de la pop culture, et enfin de la culture pulp. Un héros qui a aussi bien influencé Superman que Batman ou Tom Strong d'Alan Moore. Comment vous vous êtes retrouvé sur cette série spécifiquement? Bom, eu comecei a trabalhar na Dynamite. E o primeiro trabalho que eu fiz nos Estados Unidos foi uma short story do Shadow, que também é um personagem pulp. E depois eles me convidaram para fazer o Doc Savage. E eu tive esse contato porque na escola onde eu estudei, de quadrinhos, o diretor, ele era meio que um agente, ele tinha o contato dos editores na Dynamite. Então, começou assim, e foi excelente, porque como eu sempre gostei de histórias antigas, foi também um aprendizado de como eu fazer pesquisas sobre sobre, por exemplo, anos 50 e a história ela vai passando em várias décadas diferentes. Então foi um momento interessante de aprender a fazer pesquisas, e desde então eu acho que todos os meus trabalhos têm um pouco disso.
Alors, elle décroche un petit contrat pour Dynamite. Elle va faire des histoires sur le Shadow. Donc déjà aussi un autre personnage, on va dire un peu de la même époque. Et il se trouve que le directeur de l'école où elle a étudié faisait aussi un peu un travail d'agent entre les artistes brésiliens et les États-Unis, et qu'il l'a placé en fait sur Doc Savage. Comme elle avait déjà fait ce petit truc sur Shadow, et il l'a placé sur Doc Savage. Et c'est ce qui a déclenché aussi en elle, on va dire, l'amour aussi de faire des recherches. Faire des recherches sur les époques, parce que c'est des personnages qui sont ancrés dans une certaine époque, mais ils ont des histoires qui peuvent se passer dans d'autres décennies. Et ça l'a beaucoup intéressé en fait de faire des petites recherches justement sur les styles, on va dire architecture, vestimentaire, etc. Donc c'est quelque chose qu'elle a gardé. C'est un principe dans son travail qu'elle a gardé. Também foi em 2012, não foi? Sim, foi em 2012. Comecei em 2012. A Bilks, a gente não se conhecia, mas nossas carreiras elas têm algumas coincidências. A gente começou a trabalhar em 2012, os dois na Dynamite, e acho que foi 2016 também, 2015, 2016 a gente foi pra DC também, no mesmo ano, mas a gente não trabalhou junto até 2018, mas é engraçado, porque eu também trabalhei num personagem pulp que chama Black Bat, com o Ronan Kilcat e o Brian Buccellato, e é isso, também trabalhei num personagem pulp, mas nessa época a gente ainda não se conhecia, não trabalhava junto. Donc là, Mathéus cite une anecdote, c'est-à-dire que ils se sont tous les deux retrouvés à travailler pour Dynamite en 2012. Ils ne se connaissaient pas encore. Ils ont des carrières, en fait, des débuts de carrière qui sont assez parallèles, puisque ensuite, vers 2015-2016, ils se retrouveront tous les deux à travailler aussi pour DC, et que Mathéus aussi a travaillé sur un personnage pulp du catalogue Dynamite qui s'appelait Black Bat. Et donc voilà, c'est la petite coïncidence, sans se connaître encore, ils avaient déjà quelques petits parallèles dans leur carrière. Et du coup, vous avez lu les romans d'origine de Doc Savage pour vos recherches? Não, talvez eu tenha, não vou lembrar, mas talvez eu tenha lido algumas coisinhas, mas o que mais eu procurei foram as ilustrações da época, até para me inspirar, mas se eu não me engano foi só isso. Alors, pas tellement la lecture des romans, c'est pas ce qui l'a attiré d'abord, c'était plutôt la recherche des illustrations même d'époque pour l'alimenter graphiquement. Alors, j'explique aux spectateurs, Doc Savage est une sorte de surhomme, un aventurier, archéologue qui est brillant dans quasiment toutes les disciplines, médecine, sciences, etc. Et en fait, ses parents l'ont entraîné pour aller jusqu'au pic des capacités humaines, et il est entouré par une équipe autour de lui qui sont aussi brillants, mais dans leur spécialité. Il est plus brillant que tous, à lui tout seul, mais il a des pointures à côté de lui. Et en fait, c'est un type de héros millionnaire qui, quand il a besoin de réfléchir, s'en va dans une forteresse qui s'appelle la forteresse de solitude. C'est en ça que Doc Savage incarne le prototype du super-héros à l'américaine, mais lui, c'était un héros de pulps, de littérature de gare, qu'on achetait quand on va prendre le train ou le bus. Et l'auteur, il s'appelait Lester Dex, je crois, écrivait ça mais à foison, et ça a été des succès commerciaux de littérature bis, et encore aujourd'hui il y a pas mal d'adaptations qui sont faites de ce personnage. Et si je parle de cette littérature pulp, c'est parce que quand j'ai lu Supergirl, Woman of Tomorrow, j'ai eu le sentiment d'un vibrant hommage à la SF de John Carter, par exemple. Et Ellen DeWinter, j'y ai vu un hommage aussi à Robert E. Howard, le père de Conan le barbare. Et je voulais savoir si c'était si c'était effectivement un véritable hommage. Et qu'est-ce qui selon vous, vous destinait à travailler justement sur ce matériel très pulp?
Bom, no caso da Supergirl, o Tom King, ele tinha uma ideia do que fazer. Já tinha eles enviaram um resumo quando me fizeram a proposta para trabalhar no quadrinho. Era a Supergirl e uma menina se aventurando no espaço e passando em vários planetas. E aí, intuitivamente, eu senti que a história deveria ter um certo estilo. Deveria ir para certos caminhos. Então, quando eu aceitei o projeto, o Tom King perguntou o que eu queria desenhar. Eu fiz um tipo de um image board com algumas imagens, só para ele ter uma ideia do que eu queria dizer. Então, eu lembro que eram imagens cósmicas e se for para ter uma referência, dizer de uma referência antiga, assim, eu diria que foi mais o Alex Raymond do Flash Gordon, que tem aquele traço mais contínuo, tem aquele tonzinho mais, de certa forma, poético. Então, foi mais nesse sentido. Então, um Flash Gordon. Também eu dei exemplo do Pequeno Príncipe, que é um tom, uma atmosfera poética também, meio melancólica. Então, e daí a gente partiu daí. Là, dans le cas de Supergirl, quand on l'a contacté pour réaliser cette histoire, Tom King, le scénariste. Tom King, voilà, lui envoie en fait un petit résumé qui en gros tient dans la phrase Supergirl est une jeune fille, voyage à travers l'espace. Et qu'en fait, ça a déclenché chez Bilquis l'envie déjà de faire un ensemble de planches tendances, de recherche. Qu'est-ce que ça lui évoquait ? Et qu'elle s'est replongée en fait plutôt dans les planches de Flash Gordon d'Alex Raymond, et elle en retirait son traité de dessin, ce truc ces lignes très étirées, ces lignes très continues. C'est ce qui l'a énormément attiré et qui, pour elle, faisait un lien avec l'histoire, tout en saupoudrant un peu de Petit Prince, parce qu'elle sentait déjà aussi un peu la densité, la dimension, un peu poétique que pouvait avoir le titre. La mélancolie. Et justement, sur cette mélancolie, Mathéus, que ce soit pour Supergirl, Woman of Tomorrow ou Ellen de Windhorn, il y a un choix de couleurs automnales, quasi crépusculaires, c'est-à-dire qu'on n'est plus en été. On sent que en termes de couleurs, c'est l'impression que ça donne. Et on va vers l'automne, et du coup, les planches donnent l'impression d'être comme prises dans l'ambre. Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est quelque chose de voulu de travailler sur ces teintes de couleurs qui précèdent la nuit, mais on est encore dans la journée, dans quelque chose de très presque figé dans le temps? Bom, na Ellen, como se passa nos anos 20, eu quis refletir sim um pouco esse tom mais vintage, assim, uma coisa que remeta um pouco mais ao passado, mesmo pra gente sendo uma história que parece que se passa no presente. Então eu tentei equilibrar as minhas intenções através da estética das cores, né? Então para ela eu escolhi cores mais mutadas, menos saturadas, para poder até contrastar também com um outro mundo de fantasia e tal. Agora a Supergirl, não sei, eu acho que não... Acho que ela é bem mais colorido, assim, eu quis mostrar bastante diversidade do espaço, né? E fazer cada planeta ter sua própria atmosfera, seu próprio sistema de cores, assim. Então, eu fui bastante pensando nisso e tentando passar uma vibração muito forte também.
Alors, Mathéus, là, sur cet aspect des couleurs un petit peu comme ça, désaturées, il avoue que c'est déjà la réflexion dès le départ pour Hélène. Comme il y a cet aspect que ça se passe dans les années 20, donc il y avait déjà une volonté d'avoir une colorisation un petit peu vintage qui allait pouvoir contraster quand on serait dans l'autre monde. Et donc, il y avait déjà ce travail de désaturation un petit peu quand on est dans notre monde. Autant pour Supergirl, il l'a pas senti tout de suite comme ça parce qu'il y avait plutôt l'envie que à chaque nouvelle planète, il y ait aussi un petit peu une ambiance différente. Finalement, sur Supergirl, c'est moins volontaire que sur Hélène. Mais oui, il y a vraiment ce truc-là de vouloir ancrer aussi dans un certain imaginaire aussi qu'on pourrait se faire de cette époque. Só que o detalhe da Ellen é que mesmo eu querendo trazer esse sentimento um pouco do passado, eu tive que tomar muito cuidado porque para não parecer que a gente está lendo um eterno flashback, né? Porque na verdade a gente quer que a história seja atemporal, mesmo que ela esteja sendo lembrada pela Lilith, né? Que é a Lilith que conta a história. Então, e tem que ser bonito, né? Tem que ser bonito e tem que ser interessante e cativante. Então, muitas vezes, na colorização de quadrinhos ou mesmo de cinemas, a gente usa esses recursos de estilo, de estilizados para você remeter uma outra passagem, outra temporalidade, mas como o seu quadrinho se passa nessa época, eu tive que tomar bastante cuidado para não ficar, uma eterna sensação de flashback e de coisa ultrapassada, sabe? Que sur Hélène, il rappelle le fait que, certes, il a fait attention à ancrer dans une certaine époque, mais qu'il voulait éviter absolument qu'on ait l'impression d'être dans un éternel flashback. Oui. Puisque on est en train d'écouter ce que nous raconte Lilith de cette période. Donc, qu'il avait toujours ce travail d'équilibre à avoir sur la colorisation, qu'on rappelle un événement du passé, mais qui nous est raconté dans un autre présent. Et donc, qu'il y avait cet équilibre à avoir dans la colorisation pour pas que ça soit, on va dire l'image typique du flashback de l'image quasiment noir et blanc. En noir et blanc, oui, bien sûr. Et en termes de... Tout à l'heure, il a évoqué, Mathéus, vous avez évoqué les impressionnistes. Quel type de peinture vous plaît? Et est-ce que vous faites partie des gens qui cultivent l'amour de la jolie, enfin justement de la jolie nostalgie? Il y a un mot pour ça, je crois, en brésilien, c'est saudade. Saudade, oui. Oui. Et voilà, s'il était... Sim, os pintores, particularmente os impressionistas, os pós-impressionistas também, expressionistas, são a minha maior fonte de inspiração hoje, além da realidade em si, né? Acho que é a minha coisa preferida, assim, de ver e de estudar. Eu realmente gosto muito, assim, minha principal referência. E eu acho que eu puxo um pouco dele, sim, na questão de me expressar com cor, né? Na verdade, eu pego a minha expressividade e tento colocar na narrativa do quadrinho, porque a história em si, ela exige essa narração, né? Ela é uma narrativa, então eu tento pegar uma coisa de mim e colocar na história, porque os artistas, os pintores, eles é uma coisa muito interna deles, mas para mim eu tô prestando um serviço para a narrativa. Então, aí eu uso de recursos técnicos e recursos subjetivos para isso. Alors que là, son amour pour les peintres il tient énormément aussi de la part subjective et expressive qu'ils ont chacun, et que d'une certaine manière, il essaie de réexploiter cette expressivité qu'ont pu avoir ces artistes vraiment dans le champ de l'art classique, mais cette expressivité de la mettre au service, alors son expressivité de la mettre au service de la narration,
et d'avoir en fait le travail de ces artistes un petit peu en arrière-plan, en soutien de ce qu'il veut faire dans sa colorisation. Il souhaite d'une certaine manière pouvoir avoir la même expressivité que ces artistes, mais dans un champ appliqué. Ça se sent. Sense. Ah, obrigado. Merci. Bilkis, c'est évident quand on regarde les planches aussi travaillées et magnifiques que les vôtres, qu'il y a une filiation avec l'Art Nouveau. Et je voulais savoir quel était votre rapport à ce style graphique. Parce que dans la manière de composer les cheveux, la végétation dans les cadres, dans ce que vous mettez, on sent fort, évidemment, les influences de Moucha. Est-ce que c'est vraiment un artiste qui vous plaît? Acho que bastante, na verdade. Eu não diria que minha influência principal, mas eu gosto muito de como ele equilibra as linhas e as composições. E como eu trabalho com, basicamente, pincel naturalmente os traços tendem a ser longos, eu estudei bastante nesse sentido de entender como eu posso fazer com que as formas sejam fluídas e equilibradas. Então, acho que tem um pouco disso, mas também tem um pouco de... É isso, eu uso essa ferramenta, então naturalmente eu tendi a fazer esse tipo de movimento, de composição. Là, son influence de la Nouveau, c'est vraiment dans le traitement de la ligne et surtout de sa fluidité. Elle travaille encore traditionnellement au crayon et donc elle a un peu ce besoin de pouvoir laisser aller son geste et que très naturellement, il va y avoir des arabesques, des circonvolutions et que, en effet, elle reconnaît l'influence de l'Art Nouveau parce que justement, c'est comment elle gère son trait et du coup, ça lui permet en effet de travailler ses compositions et que ce soit dans la forme des personnages, des décors, etc. Dis-lui que je veux déménager dans un nuage dessiné par Bilkis. Se ele pudesse, ele iria viver numa nuvem que você desenhasse. Et comment s'est passée la collaboration avec Tom King? Est-ce que vous lui dites j'aimerais bien dessiner ce type d'environnement, ou est-ce que vous le laissez vous présenter complètement son scénario et ensuite vous l'appropriez, ou est-ce qu'il y a un échange permanent, des interactions sur comment les choses peuvent évoluer? Bom, na Supergirl, ele já tinha uma ideia de história. Acredito que principalmente para a primeira edição. Só que ele perguntou para mim o que eu gostaria de desenhar, e aí a gente conversou um pouco, e foi quando eu fiz esse image board. E a partir daquilo, ele criou a história e com essas ideias, se inspirou nessas ideias, e aí ele retornou com um roteiro, com esse roteiro. Na Ellen, foi um pouco parecido. A gente decidiu que a gente ia fazer um projeto autoral e a partir desse momento eu comecei a pesquisar e pensar no que eu gostaria de desenhar. Então eu comecei a fazer um image board no sentido de ainda fantasia, mas com uma mistura de ilustrações de livros antigos de literatura, tipo do século XIX. E a partir disso, de novo, ele se inspirou nisso e criou esse roteiro. Mas o roteiro dele é muito aberto. Então, ele é um roteirista muito direto nas palavras, o que me dá muita abertura para ser criativa em volta disso. Então, é uma colaboração bastante misturada, eu diria. C'est assez à 50%. C'est-à-dire que Tom King propose une histoire, donne comme ça des grandes lignes. Bilkis lui envoie des idées, des planches tendances, des recherches. Et à partir de là, Tom King va produire le reste du script. Et que ces scripts sont suffisamment ouverts et son écriture est suffisamment ouverte pour qu'elle puisse gérer la création un peu comme elle l'entend.
Et que ça soit sur Supergirl ou Hélène de Windhorn, la démarche a été assez proche sur les deux. Alors peut-être un petit peu plus, il y a peut-être un peu plus de liberté sur Hélène, puisque là, c'était un projet vraiment d'auteur. Mais il y a une forme de ping-pong entre les deux pour bâtir le projet au fur et à mesure. É engraçado porque, observando, cada entrega o que mais cada se sente melhor fazendo, né? A Bilquis entrega imagens para o Tom King, ele pega essas imagens, transforma em palavras, devolve para Bilquis, que pega essas palavras e transforma em outras imagens. Então é curioso, né, esse processo. Et que, donc Mathéus note l'anecdote que ce ping-pong en fait n'est pas que au début. Il est sur tout le projet. C'est-à-dire qu'il envoie un mot, elle envoie une image, il rebondit dessus, etc. Donc quasiment tout au long du projet. Et justement, pour la couleur, est-ce que ça se passe de la même manière? Você quer falar? Pode. Bom, não exatamente. Quando eu começo a desenvolver a parte do desenho, o Mathéus, ele se envolve no sentido de... Ele sempre tem boas ideias. Então, às vezes, eu tô tentando desenvolver um personagem e ele fala, eu acho que talvez se o cabelo fosse desse jeito, ou talvez se a forma fosse assim, acho que ficaria mais legal. Então, a gente tem essas conversas, um ajuda o outro. E eu, quando as páginas, minha parte está pronta, e o Mathéus, ele vai começar a colorir. A gente tem uma breve discussão sobre ideias que a gente tem, da mesma forma que quando a gente começa a desenvolver o quadrinho em si. Mas, tirando isso, nós somos bastante livres. Eu sei que o Mathéus, ele vai pensar em ideias muito melhores do que as minhas. Ele entende de cores muito mais do que eu, então nós somos bem independentes nesse sentido. Ele faz o trabalho dele, eu faço o meu, a gente colabora, dá sugestões, mas é só isso. Alors, ça va pas être autant au moment de la colorisation parce qu'elle fait complètement confiance à Mathéus d'appliquer la couleur sur ses planches. Toutefois, elle note que au début du principe de dessin, Mathéus va donner des idées peut dire peut-être que ce personnage, si tu le mets dans telle position, ça sera peut-être plus fluide. Donc elle prend ces idées-là, et donc c'est plutôt au moment où elle dessine qu'ils ont une petite collaboration. Ensuite, dès que ça passe du dessin à la couleur, elle dit il sait gérer ça bien mieux que moi, et donc je lui fais complètement confiance. Eu digo que as pessoas normalmente perguntam isso se a gente conversa muito e fala muito sobre as coisas, e é como ela disse, nossos processos, embora tenha conexões ali, pequenas sugestões e tal, mas eles são independentes, e eu digo que a gente funciona muito bem, não porque a gente se comunica muito, mas justamente porque a gente não precisa se comunicar. A gente tem gostos muito parecidos e é muito difícil eu gostar de uma coisa e ela não, e vice-versa. Então, encaixa muito, assim, de uma maneira fácil e natural. Então, acho que é por isso que a nossa parceria tem funcionado tão bem. Alors, Mathéus dit que leur duo aussi fonctionne bien parce que c'est une question qu'on leur pose régulièrement, en fait, comment ils fonctionnent tous les deux, et que s'ils discutent beaucoup entre eux, et en fait, il dit que, en fait, on ne discute pas tellement parce qu'ils partagent énormément de goûts tous les deux, et qu'en fait, il y a une relation presque symbiotique, j'ai envie de dire, où de toute manière, ils savent que ce qui va sortir actuellement de leur collaboration, c'est assez fluide. Le passage d'une étape à une autre est assez fluide. Et quand on aime le détail comme vous l'aimez dans vos planches, et ça se sent, comment on se confronte au rythme de parution qui est des fois écrasant dans le comic book moderne? Bom, na Supergirl, eu trabalhei com esse ritmo mais acelerado, então eu fazia uma página por dia. No máximo, às vezes dependendo da complexidade da página, eu fazia uma página em 1 dia e meio.
Mas é só muito trabalho mesmo. Trabalho durante muitas horas do dia. Só que a Supergirl, por algum motivo, até foi bem rápido de fazer. Apesar dos detalhes e tudo. E da complexidade mesmo que as páginas exigem. Porque eu tenho que pensar muito para encaixar os quadros de uma forma interessante, que funcione a narrativa e flua bem. Mas eu consegui ter um ritmo muito bom na Supergirl. Eu fazia, acho que uma edição... Fazia uma edição por 7 semanas. 7 semanas para cada edição. Agora, na Ellen foi totalmente diferente. Eu meio que perdi a noção do tempo. Então, e eu também me dei esse tempo de... Não, eu vou levar o tempo que precisar por cada página. Então, isso me fez levar 3 anos para terminar. E às vezes eu me perguntava por quê. Por que eu tava demorando tanto? Por que eu tava tão lenta? Eu costumo ser mais rápida. Mas vendo hoje, eu entendo que tem muita coisa, muitos detalhes. E tudo bem. Alors que sur Supergirl, en fait, son niveau de détail, elle le tient parce qu'elle travaille beaucoup. Et elle tient le rythme parce qu'elle travaille beaucoup. Elle s'est vraiment énormément investie, que ce soit dans tous les détails qu'elle mettait, dans le découpage. Il y a vraiment un truc où elle avait réussi à se mettre dans un rythme où elle a pu, en effet, elle avait des rythmes où elle tombait 1 page par jour. Quelquefois 1 jour et demi pour les pages les plus complexes. Mais oui, de son aveu, c'est beaucoup de travail. Mhm. Sur Ellen, c'est un petit peu différent. Bon, de par le fait que ce soit une BD d'auteur, donc ils ont pris un petit peu plus de temps. Même si elle avoue, oui, qu'elle a mis 3 ans pour faire toutes les planches. Voilà, on lui posait un petit peu la question, mais pourquoi est-ce que finalement là, tu es plus lente que tu n'as pu l'être sur Supergirl ? Mais que au final le résultat parle pour lui-même et qu'en effet ce temps a été pris, mais ça en valait la peine. Do meu ponto de vista, às vezes eu vejo que ela tá muito cansada e sofrendo para terminar alguma coisa, e aí eu acabo às vezes sugerindo, falando: Bilks, pega um pouco mais leve, tenta fazer alguma coisa um pouco menos detalhado para você se preservar mais. E ser um pouco mais tranquilo, sabe? Mas ela nunca faz isso. Ela sempre coloca o trabalho em primeiro lugar. E eu nem falo isso pensando em mim mesmo, que depois eu vou ter que colorir, mas pensando no bem dela. Mas pra ela, as páginas vêm em primeiro lugar. Donc Mathéus essaye de quand même tempérer un petit peu l'ardeur de Bilkis sur sa dose de travail. De temps en temps, elle dit tu peux peut-être tirer un peu de détails sur telle et telle planche pour alléger. Et qu'il dit même pas ça pour lui après, puisqu'il va devoir prendre les planches après. Donc non, il essaie de la préserver un petit peu. Mais que Bilkis, non, c'est la planche d'abord. Et alors, comment est né le personnage d'Ellen Cole ? Parce que là, on est vraiment sur une création. Donc, qu'est-ce qui, pour vous, devait sauter aux yeux à la première vision de ce personnage ? Acho que ela é uma personagem um pouco diferente, no sentido que no decorrer da história, o leitor ele vai entender quem é ela, quem é o vô dela, enfim, o que vai descobrir coisas, mistérios. E eu fiz intencionalmente, ela é uma menina de 16 anos, só que eu fiz intencionalmente ela muito alta e com um olhar uma aparência mais madura, né? Apesar de ser uma adolescente. E eu gosto e eu fiz isso de propósito. E o leitor talvez entenda depois. Porque ela não é uma pessoa normal. E eu também me inspirei muito em atrizes dos anos 20, mais ou menos, que tinham um semblante um tanto
misterioso. Por exemplo, a Greta Garbo tem uns filmes mudos dos anos 20 mesmo, que ela... Fim dos anos 20, que ela tem uma expressão meio sinistra, meio profunda. E eu me inspirei um pouco nisso. E ela era adolescente nesses filmes. Então, acho que é isso. Ela é uma pessoa différente. Quand elle a imaginé donc Hélène pour faire ressentir le fait que c'est un personnage un petit peu à part que l'on va finir de découvrir au fur et à mesure des pages, qu'elle l'a volontairement faite grande. Même si elle a 16 ans, c'est une fille qui est quand même grande. Et surtout, le travail sur son regard qui devait déjà avoir une certaine maturité. C'est pas le regard d'une adolescente, c'est déjà un regard Donc il y avait énormément de ça qui devait transparaître dans son dessin. Et toujours dans son principe de faire plein de recherches, elle s'est beaucoup plongée en fait dans les portraits d'actrices des années 30-40 et en citant Greta Garbo par exemple comme référence. Où justement dans ses premiers rôles, elle était très jeune. Et donc d'essayer de choper un petit peu un trait de Greta Garbo qui pouvait avoir des aspects un peu mystérieux dans certains de ses rôles. Et donc, elle a voulu injecter ce sentiment-là dans Hélène Cole. Comigo, uma coisa muito específica e até pequena, mas é uma coisa totalmente da minha cabeça, é que a Ellen, ela tem o tom de cabelo de cobre. Ela não é exatamente ruiva. Eu quis fazer um tom... Às vezes eu ficava... algum tempo até, não, aqui tá laranja demais, ou aqui tá vermelho demais, mais magenta, né, mais pro sangue. Não, aqui tá muito pro laranja, tem que ser cobre. Então toda a página eu tentava prestar muita atenção no tom de cabelo dela. Ninguém me pediu isso ou perguntou, só foi porque eu quis mesmo. Eu queria fazer um tom de cabelo bem específico. Mais l'apport de Mathéus, c'était sur la couleur de la chevelure d'Hélène. Il voulait que ça soit cuivre. Donc il voulait pas que ça soit une rousse. Non, il fallait que ça, sinon, alors des fois dans ses recherches, trop orange, trop rouge. Et non, il voulait vraiment un ton cuivré pour la chevelure. Et donc c'était vraiment le trait que lui a voulu injecter en tout cas dans le personnage. Et pourquoi cuivré? Porque eu quis. Là, parce qu'il a voulu. Não tinha razão, eu só quis, gostei da ideia de ela ter um tom de cabelo diferente, assim. Talvez por ela ser, como a Bix falou, um personagem especial, seria uma cor só dela, assim. Donc, vraiment, que ça soit sa couleur à elle, fallait que ça ressorte, et donc cette référence du cuivre s'est imposée à lui. Et il faut qu'on parle de Barnabas Cole, le papy le plus sexy de la bande dessinée moderne. Voilà, comment il est né, quelles sont les influences? Na verdade, eu levei 3 meses para desenvolver os 2 personagens, porque na minha cabeça, para a história funcionar, ambos tinham que ser muito carismáticos. Então eu fiquei muito tempo tentando, por exemplo, descobrir qual era a melhor maneira de desenhar o cabelo da Ellen. E para ele foi a mesma coisa. A princípio eu até pensei em fazer ele mais com cabelo longo e bem longo mesmo. Só que aí eu parei para pensar que ele não é só um bárbaro, mas ele é um personagem numa história que tem um tom meio... O Morro dos Ventos Uivantes, o Wuthering Heights. E na era vitoriana, pelo menos os personagens masculinos, eles tendem a ser representados com cabelo longo, mas mais ou menos no pescoço. Então eu falei, não, ele tem que ser um meio termo. Ele é um bárbaro, mas ele é um personagem de classe e elegância. De elegância, ele é um bárbaro elegante numa história meio gótica. Então ele, ao mesmo tempo que ele é um bárbaro, que usa uma espada gigantesca, ele limpa a boca com guardanapo e segura a taça com elegância e se veste bem quando ele está na casa dele. E depois só a camisa. Sim, então ele é essa dualidade. Alors, elle dit qu'en fait, elle a mis 3 mois déjà en fait, à développer graphiquement les 2 personnages. Parce qu'il fallait qu'ils soient tous les 2 très charismatiques. Et spécifiquement sur Barnabas, au début, elle avait pensé à... Bon, en effet, la carrière de barbare. Et au début, elle avait pensé à lui faire une très longue chevelure.
Mais en fait, il fallait qu'il ait aussi des traits très victoriens. D'aristocrate. Voilà, d'aristocrate. C'est-à-dire que elle le dit lui-même, c'est un barbare élégant. Donc il est capable en effet, il a une énorme épée, et à table, il est capable de lever son verre très délicatement, se nettoyer la bouche avec sa serviette, et tout de suite après, défoncer la table d'un coup. Donc elle a mis un peu de temps en effet à trouver cet équilibre de référence de la littérature victorienne et mêlée à une carrure très imposante. Après avoir passé un coup de téléphone à Nintendo pour proposer l'adaptation de Zelda par Bill Kuis, je vais proposer au même studio de jeux vidéo de créer les aventures de Barnabas, parce que moi je veux pouvoir jouer ce personnage. Que depois de chamar a Nintendo para Zelda, chamar outro estúdio para fazer as aventuras de Barnabas. Sim, em jogo seria vídeo. excelente. Eu gostaria de jogar esse jogo. Qu'elle adorerait jouer à ce jeu-là, en tout cas. Et alors, j'aimerais aussi aborder un point qui me semble très singulier dans votre travail à tous les deux. C'est la diversité physique de vos personnages. J'adore le comic book, mais très souvent, je me rends compte qu'il y a des zones, des absences, des zones d'âge qu'on ne montre jamais. Or, vous, vos personnages, vous vous autorisez à les montrer ridés, à être un peu plus en chair que d'autres, etc. Est-ce que c'est une vraie volonté de votre part de montrer cet éclectisme graphique, de montrer des femmes et des hommes d'âge différents, de morphologie différente, de couleurs différentes? Parce que vraiment, que ça soit sur Supergirl, alors là il y a évidemment des aliens, mais surtout sur Hélène de Windhorn, je trouve qu'il y a une diversité présentée qui est absolument admirable. Et je voulais vous le dire. A Lilith é outro personagem que eu gosto muito. E eu também estudei bastante ela, porque ela é uma personagem que seria facilmente, talvez não tão, é um pouco mais difícil de gostar dela, porque ela é uma personagem mais rígida, sempre dá bronca na Ellen. E eu queria que ela tivesse um aspecto muito agradável e carismático também. E muito diferente da Ellen. A Ellen é alta e forte, a Lilith é mais delicada, tem umas roupas mais conservadoras. E acho que todos os personagens eu tentei deixá-los bem diferentes um do outro, sim. Donc ça a vraiment été une volonté dès le départ de pouvoir marquer des différences notables, mais des différences dans la subtilité. C'est-à-dire que, bon, là, en effet, elle aime beaucoup aussi le personnage de Lilith, oui. Parce que, en effet, elle est très en contraste avec Hélène. Mais justement, elle a cherché aussi le bon équilibre elle est super. Dans ce contraste-là, sans que ça soit, on va dire, trop caricatural. Et le fait d'accompagner aussi, d'accompagner dans le temps, c'était une chose qui était importante parce que c'était pas juste, d'une certaine manière, c'est pas qu'une information qu'on donne, c'est quelque chose finalement très lié au caractère intrinsèque de chaque personnage. Donc, Tu peux lui dire que j'ai été élevé par une maman seule, et en fait, Lilith a dans le regard et dans sa composition la force des mamans qui tiennent tout. Então, ele foi criado por uma mãe só, o pai não estava, e o rosto e o olhar que você deu à Lilith é o mesmo olhar que ele viu no olhar da mãe dele. Que bonito. Voilà, c'est joli. Mais c'est vrai. Et quand on découvre Hélène dans Hélène de Windhorn, elle est dans une cellule, alcoolisée. Dans Supergirl, Woman of Tomorrow, quand on rencontre cette réinvention de Kara, elle est dans un bar, alcoolisée. Est-ce que c'est une obsession de Tom King de déstructurer les personnages féminins pour pouvoir mieux les recréer? Não sei se eu posso responder por ele, mas pra mim, quando eu li ambos roteiros pela primeira vez, eu fiquei admirada, assim, é um pouco
por exemplo, a Ellen, ele me deu a ideia de como seria mais ou menos quando eu entreguei para ele as minhas referências. Ele voltou com um pequeno texto e eu gostei muito da ideia dele. E aí eu não estava esperando que a primeira cena seria assim. Então foi engraçado. Até eu que estou lendo o roteiro fico surpresa com isso. Mas também é bom lembrar que são bebidas diferentes, né? A Supergirl tá ali querendo comemorar, a Ellen já tá lidando com um trauma, apesar de que a Supergirl também tem um trauma. Sim. Então é uma différence. Alors, elle dit qu'elle ne peut pas répondre à la place de Tom King sur cette question-là, mais potentiellement, ça a pu peut-être être issu de leur petit ping-pong de départ. Que justement, quand elle a reçu le script ou en tout cas la suite du script d'Hélène de Tom King, qu'elle a vu comment est-ce qu'elle allait apparaître pour la première fois, que ça l'avait un petit peu surprise. Elle ne s'attendait pas forcément à ce qu'il y ait le même genre d'introduction. Mathéus dit qu'il y a juste une différence et peut-être c'est dans la manière comment elles sont alcoolisées. Il y en a une, elle fête quelque chose, et l'autre, on est plutôt dans une forme de Enfin, il y a des perditions dans les deux cas, mais c'est peut-être l'alcoolisme n'est pas exactement le même. Se tiverem sob sol vermelho, a Ellen vai dar uma surra na Supergirl na questão da bebida. Não vai ter... A cara não vai ter chance. Oui, que par contre, sur une planète à soleil rouge, Hélène, elle met une mine Supergirl. Oui, ça j'avais deviné. E uma coisa que não sei se as pessoas percebem, mas a Ellen, ela tem sangue de bárbaro. Então, é natural pra ela beber, apesar de tudo. Oui. Bon, Hélène a quand même du sang barbare. Bon, elle tient peut-être un petit peu mieux. Et quand on dessine des héroïnes fortes comme ça dans le milieu de la bande dessinée contemporaine, moi j'avais lu énormément d'histoires de Supergirl avant de lire Supergirl Woman of Tomorrow, mais ça a été vraiment la première fois où j'ai eu l'impression de véritablement rencontrer le personnage. Parce que pour la première fois, pour moi, elle était définie. Est-ce que quel est le point de vue que vous avez sur l'importance d'avoir un trait féminin, un regard féminin sur ces personnages dans une industrie qui a quand même pendant très longtemps invisibilisé les autrices et surtout sexualisé les héroïnes? Bom, acho que eu não penso tanto sobre isso, é só intuitivo. Eu só desenho provavelmente como eu, criança, gostaria de ver uma personagem feminina sendo representada. Então, a Supergirl, ela é forte, ela tem uma postura forte e elegante ao mesmo tempo. E sobretudo, tem muitos sentimentos. Então, uma coisa que eu sempre tento fazer é trazer certas complexidades nas expressões dos personagens. Isso acrescenta muito para a história. Então, a Supergirl, ela, por ter vivido traumas e está passando por um momento diferente. Então, ao mesmo tempo que ela tem raiva, você sente no olhar dela raiva, mas também tristeza ou alegria e talvez dúvida. Então, eu sempre tentei mostrar várias emoções ao mesmo tempo. E eu acho que isso traz humanidade para o personagem e aproxima o personagem do leitor. Então, basicamente, eu tentei fazer uma mulher normal, real e super forte. En fait, elle ne pense pas tellement à cette question justement ce qu'on pourrait appeler en effet le male gaze, le female gaze. Ça a été beaucoup sur son intuition. En fait, elle s'est vraiment mise dans la position de la petite fille qui voudrait découvrir le personnage. Et qu'elle a plutôt cherché énormément à travailler ses expressions du visage, avoir le maximum de mélange de sentiments parce que elle est triste et elle est enragée. Et que justement, en même temps, elle va avoir une certaine douceur.
mais toujours avec cette rage en arrière-plan. Et elle a vraiment voulu la traiter comme une femme normale, bon, juste super forte. Et évidemment, vous n'êtes pas sans savoir que y a le film Supergirl d'Anna Nogueira avec Millie Alcock qui va sortir, qui s'inspire grandement de votre travail à tous les deux. Est-ce que vous avez été consulté en amont de la pré-production du film, et d'un point de vue juste orgueil, est-ce que ça vous fait plaisir de voir que là, vraiment, c'est quasiment copier-coller? A parte sobre o filme a gente não pode dizer muito. Tudo é muito secreto. Mas o que eu posso dizer é que eu tô muito feliz. E, na verdade, a gente ficou bem surpreso e tudo parece meio surreal ainda. Não faz tanto tempo assim que a gente terminou o quadrinho e a gente não esperava que isso fosse acontecer tão cedo. E eu só tô muito feliz, e principalmente porque as pessoas estão podendo... As pessoas estão conhecendo o quadrinho também, muita gente tá lendo... também muita gente está na expectativa de ver como eles vão adaptar a história. Então, é tudo muito surreal e me deixa muito feliz. Me deixa realmente feliz. É isso, a gente tá muito contente porque tem muita gente conheceu e muita gente ainda vai conhecer a nossa história e depois vai acabar lendo o quadrinho, que pra gente é o principal, porque somos artistas de quadrinhos, essa é a nossa grande paixão, assim, a gente fica muito feliz com o filme, mas o que a gente realmente fez, né, foram os quadrinhos. Então a gente tá muito feliz que as pessoas vão tomara que cada vez mais lerem a história e poderem ver o nosso trabalho também. Alors, ils sont surtout très heureux et très surpris parce qu'ils se jugent encore frais dans le milieu. Et donc, leur histoire a été, l'histoire à laquelle ils ont participé a été retenue pour en faire un film. Ils en sont, comme dit Bilkis, pour elle, c'est encore un peu irréel. Après, sur les questions de consultation en amont, pré-production, c'est très secret, là. On ne peut rien dire. Só detalhe também que a gente tá muito feliz também como a DC tá fazendo esforço também e o James Gunn para direcionar tipo, a audiência, a grande audiência do cinema, que é muito maior do que dos quadrinhos, para os quadrinhos. Então, esse movimento que está acontecendo também não é só um movimento ao acaso. A DC tá sendo muito generosa em apontar o quadrinho, o cinema para os quadrinhos também. Et pour compléter, j'avais oublié juste avant, mais Mathéus le rappelle, c'est que ce qu'il trouve là actuellement super intéressant, c'est que en effet, le public cinéma sera toujours beaucoup plus important que le public comics de lecteurs, mais que justement tout le travail de James Gunn actuellement, c'est d'essayer de rabattre. Après, si vous avez aimé le film, allez lire la BD. Oui, c'était bien revendiquer le fait que ce qui est à l'origine du film, c'est la BD. Et il est le premier à partager ses lectures avant même que le film soit tourné. Ouais. Oui, je suis d'accord. Et j'ai une question pour le personnage absolument incroyable de Ruffy. Je crois qu'on dit Ruffy ou Ruti? Ruti. Quelle part de vous-même avez-vous mis dans le personnage? Parce que j'ai regardé de nombreuses interviews de vous, et plus je vous écoutais, et plus je disais, mais il y a quelque chose de Bilkis dans Ruti. O que eu coloquei de mim mesma? Não sei se eu coloquei alguma coisa consciente, de forma consciente, mas talvez a parte dela ser um pouco ansiosa e às vezes angustiada, talvez. Acho que a Ruth, ela sente muito as coisas
E eu fiz questão de mostrar isso também nas expressões dela. Assim como a Supergirl, ela também tem... tentei colocar expressões bastante complexas. Ela tá com raiva, mas ela também tá triste ao mesmo tempo. Às vezes ela tá muito surpresa, às vezes ela tá irritada. Então eu tentei deixar ela o mais humana possível. Alors, si elle a mis des choses d'elle, c'est un peu inconscient au début, même si elle admet que peut-être certaines formes d'anxiété et d'angoisse qu'elle pourrait avoir qui se traduisent dans les expressions de Ruthie. Se me perguntasse, eu achei bem interessante essa pergunta. Eu diria que é mais a parte observadora, porque a Ruth é muito observadora. É verdade, E a Biggs sim. também. É verdade, sim. Foi o que me veio na cabeça. A coisa que elas mais têm em comum elas são Pode muito ser. observadoras. E Ah, justement, donc là, le point de vue d'à côté, de dire qu'en fait, ce que Matthäus trouve de très... là où les deux se rejoignent, c'est le côté observateur. Mhm. Donc en effet, on suit toutes les observations de Ruthie, mais finalement, Bilkis est aussi dans cette démarche d'être très... à regarder les petits détails, et en effet, de les retranscrire en dessin. Oui. Et puis, son regard déconstruit aussi Supergirl tel que ça apparaît sous les mots de Tom King également. Donc, E que o olhar de Ruthie também deconstrói pouco a Supergirl. Sim. E então também é sempre esse tema do olhar e que já falamos há bocado, mas de certa maneira assim que seja o olhar da Ruthie e o seu para deconstruir pouco a personagem de Supergirl. Verdade, sim. en tout cas, je vous remercie pour toutes ces réponses. Vous avez déjà des envies ou des idées du prochain projet? Bom, depois muito obrigada pelas perguntas, que foram muito boas. Gostei muito de participar. Depois da Ellen, eu comecei a fazer outras coisas, principalmente para o cinema. E agora eu estou no momento de voltar. Estou com muita saudade de fazer páginas. É o meu trabalho favorito. Eu gosto de contar histórias. E nesse momento eu estou refletindo sobre o que eu gostaria de fazer. Eu preciso sempre pensar muito bem, porque isso toma muito da minha vida, leva muito tempo para ser feito. Então, eu sempre sou muito cautelosa na hora de escolher o meu próximo passo. Então, eu estou nesse momento. Alors déjà, elle te remercie pour ces excellentes questions. Et elle a été un petit peu appelée par le cinéma, mais que là, elle veut retourner dessiner des planches, des pages, parce que c'est ce qu'elle préfère, mais qu'elle se donne un petit peu de temps pour trouver le bon projet auquel participer. Là, elle peut se donner un petit peu ce temps-là pour vraiment bien choisir son nouveau projet. On reverra quand même Ellen Cole e Barnabas? Essa é sempre uma possibilidade, porque a gente deixou espaço para mais histórias. E nós demoramos muito para desenvolver todo esse universo, esse mundo, né, diferente. Então, seria um desperdício não ter mais de Ellen. Então, é uma possibilidade. Alors, c'est une possibilité, parce que ça serait du gâchis de ne pas exploiter tout ce qui a pu être laissé ouvert à la fin de l'histoire de Windhorn. Ouais, sinon, il faut vraiment que je téléphone à Nintendo. Senão ele terá mesmo que telefonar para a Nintendo para... Ah, sim. Eu faço Nintendo, depois Ellen e dá para encaixar. Quanto a mim, eu estou terminando agora uma outra série que eu estou fazendo com o Paul Azaceta e o Rick Remender, chamado The Seasons. Já saiu na França, inclusive. Uhum. Eu também estou terminando o meu projeto com o Rafael Grampaco na DC, que é o Batman Gárgula de Gotham. E estou trabalhando em outras coisas que ainda não foram reveladas, além do projeto com a Bilks, que com certeza a gente estará junto. Donc là aussi, il termine des planches avec Raphaël Grampa sur Batman Gargoyle of Gotham. Il est aussi sur une série récente de Rick Remender, donc Les Sœurs Season en français. Oui.
Et puis, ils ont des choses ensemble dont ils ne peuvent pas encore parler. Très bien. En tout cas, vraiment, merci. Et là, c'est pas l'animateur de Spin-off qui vous parle, c'est vraiment le lecteur de comic book de longue date qui vous remercie pour voilà, l'histoire, les dessins, les couleurs. Vous m'avez fait voyager et ça n'a pas de prix. Donc vraiment, du fond du cœur, en tant que lecteur, j'étais hyper fier de pouvoir vous interviewer dans Spin-off. Et je vous remercie d'avoir pris le temps de venir répondre à ces questions. Ele agradece não só como apresentador aí do podcast, mas mesmo como leitor, que ele passou momentos incríveis a ler as histórias a quais vocês participaram, que seja o desenho ou a cor. Ele agradece muito para os momentos que lhe ofereceram. Muito obrigado pelo convite aqui, pela oportunidade e também obrigado por ler e acompanhar nossas histórias, que a gente que faz, mas ela só se completa quando vocês leem. Então, a gente tá muito feliz de estar aqui na França, de estar encontrando leitores franceses e poder ver o público, porque trabalhar com os quadrinhos é bem solitário. Eu fico, sei lá, umas 8 a 10 horas por dia numa tela e ela na página. Então, é sempre muito bom encontrar os leitores. A gente está sendo muito bem recebido aqui na França pelas editoras e também pelos leitores franceses. Voilà, les remerciements aussi de Mathéus, parce que sans les lecteurs, il n'y a pas d'histoire. Et que justement, voilà, que les lecteurs qu'il rencontre actuellement dans cette petite tournée française sont plus que chaleureux envers eux, et voilà, que ça leur fait un bien fou de pouvoir rencontrer les lecteurs français cette fois. E para mim também eu agradeço muito. Foi muito legal a conversa, boas perguntas. Eu também estou muito feliz de estar aqui. Desde muito tempo eu tenho o quadrinho franco-belga como referência. O estilo dos artistas daqui são grandes referências para mim. E é isso. A gente, como o Mathéus falou, a gente sempre passa muito tempo trabalhando e, de certa forma, a Supergirl e a Ellen são meus mundinhos que eu criei. E isso me deixa sempre feliz quando as pessoas leem e gostam disso. É como se elas, de certa forma, gostassem das coisas que estão na minha cabeça. Isso me deixa muito... me enche esquenta meu coração. Então, muito obrigada a todos que leem e apreciam. Isso significa tudo para mim. Donc là, de nouveau des remerciements pour l'invitation et les très bonnes questions, et que voilà, ça lui fait chaud au cœur de voir en effet tous les retours de lecteurs qu'elle a pu avoir depuis qu'ils sont ici, parce que même si elle n'en a pas parlé, la BD franco-belge est aussi un des socles qu'elle a, et donc de pouvoir se dire que voilà, elle a pu un peu mettre sa patte sur ce paysage-là, ça la rend très heureuse. Mais tant mieux. Et un immense merci à David Larangera, qui a assuré, mais comme un champion, à la traduction. Vraiment, bravo David. Muito obrigada. Merci. Obrigado. Mais vraiment, faut le refaire. Hein. C'est grand professionnel. Je rappelle, Supergirl, Woman of Tomorrow aux éditions Urban et Helen de Windorn aux éditions Glénat. Si jamais vous voulez vous rendre service, rendre votre vie plus belle et plus intéressante, et ben voilà, 2 BD formidables à lire. Après, on peut en parler sur le forum du Studio 17. Allez l'acheter, lisez-la. Et ensuite, on en parle. Vraiment, c'est un très très bon moment. On se retrouve la semaine prochaine à 9h sur la plateforme du Studio du 7 pour un nouvel épisode de Spin-off. À bientôt.